Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. Dengchok Langkaijun Festival mesen pen kepachun pon. Sarbura Ingti arong along non kevangji 2024 Arkoi niphai 1 aningve lun kanamali nepalman ponji aphan rat thurpak pen kachedang pon. Rongkimi LP School pathu aklam along Viksit Bharat Sankalp Yatra amei mesen pen pachun pon. Manipur alongri along raikom saiki atum pen cricket kuruk asai kedeng pon apor ahut risim kangtang kelong pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakha nerkep Lumbajong MAC constituency keparlo pon Inghan adong Kangbura Bey arong pathu aklam along Langkaijun Festival aningkan vang sitame nangtalon pon vangbomsi kedamtang Matijong niphai 28 arni sitame Langkaijun Festival Organizing Committee atum pen patirpi pon along Karbi Lo Charli Asong atum cherap chetodun pensi ingdeng throk Langkaijun Festival paman pon. Labangso Langkaijun Festival along sitame klemsomar riso ejang lapen nimarli atum pen sitame kengdongdam kedam pen kekar kachepate, sonsari kechivung, birik lusa kecho, phak-ok kecho, lun kan lapen ason son kepathu chepate ajai mekdeng ponsi ning arong si pi pon renti. Karbi Anglong Autonomous Council sitame 72 an nangchoktanglo, bonsitame Lumbajong MAC constituency keparlo pon Hojai pen Karbi Anglong adui hoi along kedo Langkaijan pen Mijung ahavar pini arni anta me rihing avelang, mesen tovar avelang, mesen kejun avelang, ave si kechelang hem ta avelang, lapu anchot kelelang, mobile network anta kavedet ajoksi labangso ahavar pini anta paphidun huban pinlang. Si Hojai pen Karbi Anglong adui hoi along kedo arat atum sitame Karbi ahavar alang pu pachini nang pusi Langkaijan Festival sitame biponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum sitame labangso festival theklong lapen arjulong pen Langkaijan ahavar sitame paphi hubanlang, lasi hadak arat atum kanghon kajinso pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame Langkaijan ahavar arat atum kesung keboi alam chini pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame kachingthur asai dengpon pu bon pusi ning si dolo pusi Langkaijan Festival Organizing Committee Biren Kramsa pen pachini pon. Langkai Riso Nimso Rong Aje labangso katalon along, eko nelitum alhi sako chohang ke nelitum Karbi Anglong kachinghon nei ari cholo te Tuliram Ronghang sir alangliphan si pini alhi sako nelitum chohanglo, pas tame alangli akenangsot Delhi kedam aprogram dokok ajoine si pini nangchetongdun thekthedetlo. Tame kaprek kaprek alanglitum a-team aphan tame kachohang do, tame alangli along atoi ani a Delhi dun nangji pusi pini nelitum labangso ingdeng throk Langkai labangso, ore Langkai Rong Aje along abang alanglitum nangchetongdun-un-edetlo. Bon puthot pis tame nelitum isi pen isi angdeng, sai angdeng pachunponbomlo. Kechengsi nelitum la kapathu labangso asai sitame dengpon-iklo. Puthot thu ko nelitum la awareness program labang pusitame nelitum klempon-iklo. Lapen te mo ajo apor ahut labang ke nelitum ako dothulang, asor asor chepate, lun kan chepate do, lahai sitame nelitum program dengpon-ikji. Nelitum bihek-koi laso Langkai Riso Nimso Rong Aje kebi labang ke isi awareness mate nelitum la Langkaijan area along kedo kesung tovar me lang kabi pen ajok nelitum alhi sako atum aphan kachohangji alamthe ke lalo, je nelitum border area along ko-an kesung keboi, japet jahoi kedo, lapen te tovar ave, me ave, lang ave, lahai aphuthak jate council asor nangchini pen lapu ta Karbi dolang mentuni pen ladak rong angthim do, halaso pachini pen halaso alangtum abang pen nangchinilo pulote nelitum aphan akerap loi mane pu nelitum Lumbajong dak Diphu headquarter adung het kedo pusitame nelitum non puta nelitum media court atum kevang pusitame nelitum ta ajak ding pen kevang tovar ave, nelitum ta thekti alonglo, lasi bihek-koi nelitum lahai eson pen eson labangso Langkai Mijung ahavar kachingthurji pu laso program si nelitum la pini aningkan throk kechok-iklo, laso festival pati. Lasi lahai kadokave athepi enponsi nelitum laso pu vangbom vangbom pen pini an labangso Langkai festival ingdeng throk an nelitum pachunpon-iklo. Lasi nelitum ke main uddesho abang ke lahai helo, la Langkai festival pu kapati labangso akemang abang ke. Non kevangji 2024 asengkan kimi Arkoi niphai 1 aningve sitame prekjam ahavar along pen sitame labangso ningkan kimi ning arong chepidunji aphan kachesik chedangponbom ason thakthaksi Sorbra Ingti arong along sitame rong isi arat ningkan esek pen ning arong kachepi pen lun kanamalin kepamanponji aphan rong arat atum thurpak pen lun kanamalin aphan sitame alir alon kepiponji aphan non chesik chedangponbomlo. Labangso lun kanamalin mate lutun ajo sitame Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong akangsai hipi sitame chetongdunji. Lapen ke labangso lun kanamalin along pensi lun kan kachepate pen chenglok fashion show ajaimek sitame kachepate padoponji pusi Sorbra Ingti rong arat atum pen pachinipon. Oh, nelitum lapuson lo kedamtang 2018 aningkan pen nelitum la Sorbra Ingti arong Uhi Kimi Youth pu nelitum 2008 aningkan pen senglo, bonta laso aningkan pen nelitum chingvai chingsaisi, youth men chingvaisi, nelitum ta sona dance competition, fashion show, lapen singing competition, lahai chubipon nang pu nelitum chingvaiponsi, nelitum Sorbra Ingti arong youth atum chingvaiponsi pathikpon. Lapen pining an ke abangke ningkan throk an plenglo. Pining an abangke kedamtang 2018 pen chengponsi non an 2018 an 2023 an ke, 23 mane non 24 1 January aningve abangsi nelitum pajirponpo lapen ke nelitum ningkan throk kechoklo. Lapen labangso birta pen nelitum aphan chophapon ke labangso arni 1 tarik 2024 ajo along baji 6 pen nelitum lapusonsi dance competition doponji, lapen singing competition doponji, lapen fashion show doponji. Lasi nangli komat jongsi nangtum jongsi kachepatedunji ninghang, lapen nanglitum tame kacharliponji ninghang pulote nelitum Sorbra Ingti arong along nelitum labangso ahavar sai doponji, lasi nangtum tame chetongdun ikha. Labangso ningve lunsepi lunsepu kachophapon do bang itu. Oh, laso ningve la invited artist do, labangke nelitum man nongnam chethang klong akangsai hipi ansi nelitum chophapon. Ngip. Ro piparpiklo media kehai atum ha. Pini nelitum dak Sorbra Ingti arong along kevang apor ake-o piparpiklo. Lasi nelitum ladak 1 tarik aningve aphan nelitum labangso program aphan nelitum ladak rong isi riso ejang atum pen cherap chetusi nelitum la kekimpon chengponlo. Lasi labangso a-program along kadokave atum aphan tame arong arong pen korte ingjir atum do-an aphan tame labangso program along alila cham nangpidunji aphansi nelihin pen pachinilo. Je kevangji tarik 1 arni pu athak kedo arong do-an atum lapen pu dolom ralom pen sitame nangchetong pen dak alila cham nangpidunji aphansi nelihin pen chinilo. Nangli dak rong kangbraiklo ma? Oh, kalang. Oh. Kedamtang Matijong niphai 27 arni adap porphai 11:30 apor malom Sarupathar MAC constituency keparlopon Kimi LP School pathu aklam along Bokajan Block atum pen chepatirpiponsi Viksit Bharat Sankalp Yatra amei pamanpon. Bangso Viksit Bharat Sankalp Yatra along pen sitame sai kam throk atum nangchetongdunsi rat atum pen sitame non nangkeleji scheme kopi pisi nangkeleji ma lapen ke rat atum pen sitame labangso scheme kechodeng longji aphan kopi pi asai si keklemdun nangji ma lapen ke nanglitang scheme anta rat atum ko-ansi ali kelongdunlo ma kelongdunlo ma laso aputhak klardak pen kechiniji aphansi rat atum pen labangso amei along sitame chethan atum padopon. Bangso Viksit Bharat Sankalp Yatra amei along pen sitame aliha aman pen MP Horen Sing Bey, Bokajan Block BDO, VDC a-chairman Silarson Rongpi, sai kam throk SGB, CLF lapen ke rat atum chetongdunsi labangso Viksit Bharat Sankalp Yatra amei mesen pen pachunpon. যোগেদি মই সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলংবাসী, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংবাসী আৰু ডিমা হাছাওবাসীক মই অনুৰোধ কৰিম যে আপোনালোকে এই বিকশিত ভাৰত সংকল্প যাত্ৰাত সকলোৱে যাতে সহযোগ দিয়ে, তাৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিম। সমাগত লোকসভা নিৰ্বাচন প্ৰায় পাওঁ পাওঁ আৰু অহা বছৰতে লোকসভা নিৰ্বাচন। এইবাৰ বিজেপিৰ পৰা টিকেট আপুনি বিচাৰিবনে? কাৰণ তিনিটা ডিফু সমষ্টিৰ পৰা, 3 নং ডিফু সমষ্টিৰ পৰা। মোৰ বন্ধু আৰু মোৰ, কি বোলো, শুভাকাংক্ষীসকলে কৈ থাকে, "আৰু এইবাৰ আপুনি টিকেট বিচাৰক" বুলি। মই বিবেচনা কৰি আছোঁ, বিচাৰিম নে নিবিচাৰিম। ছাৰ, সময় আছে, 3 বছৰ আছে, নহয় জানো? মোৰ প্ৰধান লক্ষ্যটো এইটো নহয় যে মই আকৌ পুনৰবাৰ MP হ'ব লাগে। গতিকে মই ৰাইজৰ হৈ, ৰাইজৰ কাৰণে কাম কৰি যাম, কাম কৰি আহিছোঁ, আগলৈকে কৰি যাম। Thank you, ধন্যবাদ। Sir, la Bokajan LA angkang along MP scheme itum thekpon longle lasi nangli ahin pen ko-an scheme klempon tang laso do? 1 kilometer bak si dolo bon jo hala, bang sone ha. Arnam so Muyong Pi Muyong mondir along dak. Prabhu So. Prabhu So. Hadak arong ha mondir kedam atovar along pavers block enlo lapen pu ta dolo ha. Chokihola anatthu hadak ta arnam kardom athai hedi. Lapen non ako Bokajan along ta dengpon thupo. Lapen 5 bosor angbong pen MP aphan kelong non an neli 5 crore avelang. 5 crore pensi West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen Dima Hasao thak nangkok. Pulote ko-an alo chetang bodi. Mane 5 years angbong ningkan isi koti pho pulote 25 koti. Ta 2 bosor abangke corona amatsi nangpipedetlo. Pulote 15 koti. 15 koti angbong pen 5 koti long elo non, non 10 koti non nanglelo. Ta hala portal pensi nonke a guideline akimilo je health and education sector si scheme denglong chonji pu amatsi hala portal abang chokchedet non correction aphan klembomlo. Ta mane West Karbi Anglong a town committee Dongkamukam ta Hamren town committee atum abangke East Karbi Anglong si dokok. Pen East Karbi Anglong kedo a town committee atum abang ha Haflong anasi damjui. Ba Haflong hala Umrangso hedi Gorompani town committee ke dak East Karbi Anglong laso correction aphansi non klembomlang. Lasi a scheme ke prai pen antum nangpilo mo pen dak VDC chairman nanghanglo de. Education sector pulote dak boundary wall avelang, boundary wall pimelo. Lasi angbong malom Guwahati pen ajahak reporter atum vang he, 55 crore nalo kakhoros. Lasi ningkan pho ke, ningkan isi koti pho pulote 55 koti ke lele bo, 55 crore lele. Lasi hala abangke kapachobai le he. Ongko tong thekthe ne hine. Lasi 25 koti angbong pen 10 koti minus pulote 15 crore aveji mati di. 15 angbong pen 5 ke khoros elo, Rongker set enlo, pen tovar Prabhu So pune pine lo, son thakthak si Diphu malom ta denglo, West Karbi Anglong ta denglo, Dima Hasao ta hala Haflong alongso guest house hadak ta 1 crore denglo. Lapen apu Dihamlai ta ho, Hangrum ta ho, masti waiting shed lahai kadokave, Rongker pen community hall, field development lahai si denglo. Lapen detail jongsi nangji pulote hedi. Athema MPLAD fund ke patu ta patu no. Lake nangli kecho panglimji pu avarsai ta ave. Athema DC pensi monitor, DC account alongsi poisa ta nangle. Lapen neli kedeng an a scheme ke nanglitum neli nangkethan alam jongsi 100% kroi ingtungte pulote DC office dam pen di nanglitum. Non ke joi umati hang dam, RTI pen dam, ulai dam, PP scheme kedeng nanglitum long-et. Thank you. Manipur alongri along khei angbong pen kacharvo pen puthot monsam kepedo ponthuji aphan pura Manipur raikom saikhi atum pen Manipur angkang along pen semi risim kangtang ke-ot asong atum aphan kiri kekruk asai kedeng pon dode sangse pin penang risim kangtang ke-ot asong atum pen ke-ot pon arisim semi Manipur raikom saikhi atum pen chepari deng pon longlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Matijong niphai 28 arni semi Manipur raikom saikhi atum pen Imphal East, Tholapul lapen ke Churachandpur district angkang along pen semi kiri kekruk asai kedeng bom apor ahut semi raikom saikhi atum pen labangso kiri kekruk asai along pen semi ebong M16 rifle magazine phli, ebong M20 sniper rifle, 36 HE grenade pum thom an long ponlo. Lapen Phudombang sekta Longkangkong, Four Hills, Imphal East district angkang along pen semi raikom saikhi atum pen puthot kiri tarle asai kedeng bom apor ahut semi pistol bongni, 9 mm magazine hini, amukreng phli an raikom saikhi atum pen chepari deng pon thulonglo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton peklo, dome thakme, kardom.